Naimbangag sa Pilipinas at duyon dagiti kang runana damdamag dito PTV Cordillera. Kadaw yan ang parikot iti Cannon Road ti panagrega iti daga iso ang masansanmet ang maisrasera ti kalsada kadagiti motorista. Ngam iti nabayag apanawan itututo dagiti residente a kanayunan amang pakpakaro iti landslide ti operasyon ti panagminas iti bantay. Pakabuklan a report idano ni Bridget Marcasi Pangosfian. Tunggal panawan ti matudtudo kin bagyo. Kadaw yan na parikot iti Cannon Road ti serye ti panagregaay ti daga iti nangangato a slope. Dayto iti mangparparigat kadagiti residente kas iti dakkel a landslide iti paset ti Camp 6 Tuba Benguet anang apektar iti agsinumbangir a paset ti Rockshed Project ti Department of Public Works and Highways. Narisgo iti panagregaay ti lugar kaputa saturated ti daga. Ngem adda pay ti kanayunan nga itudtudo a rason dagiti maseknan a residente. Adagamin ti operasyon ti small-scale miners iti paset ti bantay nga sideg dagiti dadakkel a landslide. Insuro ti residente ani Manang Marciana ti paset ti lote da iti bantay a maminminas. Actually, no, tutuusin kat the whole of this. Ngam ti kaduan na ide nga banda, jay talaga nga to ti mills. Initiative mi nga napan nag-report ijay Bureau of Mines. Ay report mi nga nung mabaling kuma. Pasar dengan da. Nimot Manang Milinda, 50 atawanan nga agnanaed ti pamilyana iti Camp 6. Isu ang napuutan dan ti presensya ti Minas. Binaybay ang dalaeng daytoy, ngam gaputa marikna ken makita dan ita iti epekto daytoy, karamandan kadagiti agreklamo kontra iti panagminas. In between na day tarak di landslide is adati tao di nga to kan adati minas illegal talaga di kaskastada. Handa nga mapasar din. Nung mabalin ko maumay daman tutukan daytoy. First maikat ko madagi di illegal minings. May sa kadagiti nagaburan iti batuken pitak iti naudi a panagregaay ti balay ti senior citizen ani Lola Luz Viminda. Itimot na surok 70 atawan na panagnanaed na iti Camp 6. Nabayag at tubtub nga rin dati agtultuloy nga operasyon ti Minas. Yung Minas, ma'am? Ado, ma'am. May sana problema nito pan kat may sapay dito babaran man to ayan min. Bakit anda man sa bagay naladawan man nawanan tinangyari ti bantay ti Camp 6. Sigon kadagiti residente, inyumandan iti barangay Camp 4 lokal a gobyerno ti Tuba ken iti Mines and Geosciences Bureau ti Pakaseknan ngam awan pay ti positibo nga aksyon. Isu at tuloy-tuloy ti operasyon ti panagminas agingga iti agdama. Alalaan pay ti PTV Cordillera ti komento dagiti maseknan nga opisina ken opisyal iti daytoy nga issue. Kabayatan na, manarimaan pay lang iti panakadalos dagiti adu a bato iti nagregaay a paset ti Cannon Road. Isong agtaltalinaed a nakasera kadagiti motorista. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Kabayatan na itinapartak a panagbaliw ti panawon gapu iti teknolohiya, tarigagay ni Baguio City Councilor Attorney Paulo Salvosa nga aramatan ti teknolohiya tapno mayasideg kadagiti umili dagiti naputar nga ordinansa. Wagas mo daytoy para itinapartak apan nakaipaay ti serbisyo kadagiti masaknan. Impila ti konsehal ti gakat na nga ordinansa apan nakaputar ti online platform para kadagiti nagduduma a serbisyo ti lokal a gobyerno ken digitalization dagiti ordinansa. Iti kanito ang maprobaran ti gakat nga ordinansa manamnama ti kanayunan a public participation iti nagduduma a ganwat ken programa ti lokal a gobyerno. Impasigurado na matasaan nga agbaling nga AI driven daytoy. Adda ti masaknan a committee tinasaw asingasing para iti maikadwa apan nakaibasa daytoy iti konseho. Ni Vanessa, residente iti syudad ket pabor iti daytoy. Since halos lahat naman na ng tao gumagamit na ng technology, halos lahat na may mobile phone, I think it is better na meron din online para anytime and anywhere ma-access ng mga tao po. And mas convenient, less yung time na i-google mo pagpunta ka pa sa office, gano'n. Nandun din yun sa ordinance na dapat sana may data privacy and may protections din tayo. Pero sana lalimin pa yung pagka technology assisted or AI assisted. Pero dapat laging, ang punto lang, mas marinig yung boses ng tao. Dagita-dagiti kang runan adamdamag dito PTV Cordillera i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya siya ni Audrey Villana na imbagngal daw.